Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a, ka kiang a tu na muh uleh tamtakin na theih pah uh ka gingta a, amah ahihleh Mimi Dimsianmuan ahi a, Champhai a om ahi a, huan a la siam mahmah leh tu ma zek a Global Zomi Lengthe Malaysia om a, sangpi tak va tung leh India aiawh a va kuan ahi a. Tuni'n amah toh houlim thei dia om manin a kipahhuai a, huan a khenkhat in kibang nawn chi ua, tun a nawn en khawm ua, kibang nawn sa lai di ua ma chih chu ka thei kei. A masapen in a ken nang sau lou in a self introduction kon bawl a maw. Hiai kha nang leh nang in a self introduction a sau zaw in a mipite'n hon theih chiang sem in nong kibawl thei diam? Ka min Mimi Dimsianmuan ahi a, kou pen unau nga ka pha ua maw. Ta chiang in a, ka nu leh pate'n zong hong dampih in a, hong dampih lai in a, ka nu ahihleh Nu Luanhuaikim, ka pa Pa Thangginthon maw. Hi in, tua teng khong hi mai lou diam maw. Champhai maw na omna kha? Champhai Mizoram a om. Ahihleh tua Lamka hong zin lel na hia maw? Tutung nong zinna bang vai toh kisai deuh? Tutung kong zinna pen hiai la khum ding a hong pai maw. La khum ding maw? La record ding maw. Tua vai a hong pai hi nge. Oh, ahihleh Lamka nuam na sa hia, bangchi na sa leh? Nuamsa lua, tun pen thumvei kong tunna hita maw. Lamka lam ah nuamsa mahmah ing ei. Tukum sunga? Tukum sunga thumvei hong pai? Tukum sunga thumvei na. Ahihleh a mai nong pai kha ngei hia leh? Pai kha ngei lou. Tukum hi mai maw? Ok. Nuam na sa a kipahhuai a, Lamka mite'n leh hon na vaidawn ka hi uh chih ka hon gen di. Global Zomi Lengthe kidemna toh kisai, sau lou in hon dong leng huai ah bangchibang a va tel kha na hia leh? Hi lam a competition om hi a maw. Chiang in a, top four tan a kitelna a, kei zong ching kha in a, tua chia kihel kha. Oh, mi nang lunglutna mah hia? He, lunglut lua. Lasak na siam mahmah a. Lasak kha bangchi hun vel khong a hong kipan? Lasak pen, ka neu lai pan in a ka sa toutou a. Neu pan a sa toutou in a, tua chiang a, huai lam ah, Shillong lam ah sangkah ka sung bel sa khol lou maw, mipi mai khong a zong sa khol lou in, Mizoram ah kong chiah kik uh chiang a, lasak lam ah kipan leuleu in a, ministry khong a tuamtuam a maw. Tua dan a la sa zel. Ok. Hiai a, tua kidemna na nung Global Zomi Lengthe maw, huai a na performance kha bangchi na sa, na lungtung na hia? Lungtung ding chi leng khong zong hihkhial nem nung kha ka hih chiang a, ban ah, tutung pen mipite'n zong theihpih ding a ka deih pen, ka chi hong dam vet lou in a maw. Damlou pipi mah in a ka na perform a, a stage tung khong a i din khong chiang zong i lung khong am simsim maw. I zatui nek teng toh, tua dan khong ahi a, mipi'n zong hong theisiam leu tua pen maw. Hi tham. Tua, nang lou leh midang khenkhat hiai ka na houpih kha kawm a maw. A weather khong nek leh tak khong kikhek chiang a, i aw lam khong zou lou chi sek ua, huai dan khong mah hia na damlouhna nang leh? In a lum lou mahmah, kho hun kikhek chiang a, ken zou lou pahpah ing a maw, ka chi damna in zou lou pahpah. Oh. Kidemna la, hiai lou a dang na tel khakna om ta hia lasak? Om kha nai lou. Om kha nai lou. Ahihleh tutung a, hiai kidemna na va telna tungtawn a bangbang a leh na muh khia kichi hiam, nang mimal a na hamphatpih bangbang khong om a? Mimal a ka hamphatpih ahihleh pen, na kha thimhim i hih ding chiang in a lungsim petak a i hih pen a hoih pen ahi a. Tua chiang in a zong tutung kidemna vai a pen, chiang ka tun pen maw, ka lung a dam mahmah. Tua ban ah, hichia khopi tuamtuam khong zong kimu kha in a. In zong a nop a mi toh kithuah khop dan khong zong maw. Bang a hong sinsak chi mai ni, tua ka kithuah khop sung un maw. Mi toh om dan ding, gamtat dan ding chih dan khong maw. Hong sinsak ka sa a, chiang a la mahmah zong, bang a lawmte'n zong idea tuamtuam hong pia chi mai ni, lawmte lasakna tungtawn in a zong maw, hamphatna tuamtuam ngah kha ing ei. Nang kha, la siam na hih ban ah, na mel leh se lou maw. Huai hi in a kha, Malaysia bang a leng, fans hau mahmah na hi a. En leng na kimu a, khenkhat bang in a huai mun a om chauh lou leh hichia mun tuamtuam khong a live a na ente bang kha, na kiak khong hon muh chiang ua, ana pona mahmah tamtak om maw. Papi hi na tangval hita leh, hichia mi teng ngaihnat khat na suak a. Huai hi na, hiai kidemna na va kiak pen kha, i bang a amaute lungsim na sak ahihmanin a, huai toh kisai bang gen theih na nei a le? Ken zong pen hua lam a i ka tun in a, i SIM card khong zong nei pah lou ka hih chiang a maw, mu pah pah lou e. Ahihhang in a i khatvei pen i lawmte hotspot tungtawn a ka online thak chiang in a ka mu a i min kei bang lel tak khong hong phawk kha maw, hong phawk kha na na sau chih khong ka muh chiang in a i a lungdam huai thu lam in la zaw ing e. In a i Pasian thupha zong hi maw. In amau zong la lam hih toutou ding ka hih manin a mailam a zong support semsem le uh tua ka nget nop zong hi. Siamsin na vai la bang dinmun tua? 12 ka zou a, i nursing sin sawm a Shillong a va pai kik in a, a mun a zong va om khin maw. Ahihhang in a i Pasian deihna i zaw diam ka chi a, i ministry lam a sapna ngah zaw ka hih chiang a, tua man a Pasian nasem ding a kipe khe zaw mai. Okay. Pathian nasem dia maw. Ahihleh na late kha, i Pathian la ngen sak sawm na hia le? Hi pen hong kidong zel in a maw. Pasian la sak mah hoih ka sa ken bel. Ahihhang in a i ka gen zel sa mah bang a i aw pen Pasian in a mawkna hong piak hilou a, amah phatna ding a hong piak hi in a. Chiang zong i a sa utte zong gen se tuan lou maw. Ahihhang in mihing ki-it kingaihna khong zong pen a thuk mah ahi a, Pasian tung pan a itna hong pai mah hi a. Tua zong hoih veve, a nih in hoih tuaktuak ahihhang ken ahihleh bel gospel lam ah maw, gospel la lam ah sa zaw. Okay. I tua gospel la sa khol lou maw, khenkhat i love song khong ana sa te na muh dan non gen diam lai? Ka kithuah khoppih tampi tak zong na om veve maw, hi zawl la sa. Ka muh dan a pen, hi dan a khel nounou a om ding khong sa mai maw. Ahihhang a, tua na hilou in i kithuah khop chiang a, mi na dik un a, thunuam zong i, zong na piangthak uh maw. In Pasian zong i thei mahmah uh. Hi zawl la sak hang a ka va muh dah gopna ding zong om sa tuan keng ken bel. Amau lunglutna lam chiat a a pai ua, i Pasian ading in maw, na khat peuhpeuh i hihna, a minthan theihna ding i hihna khat peuhpeuh pen, i a hoihlou omlou chi mai ing ken bel maw. Ahihleh Shillong lampang i tua dia na gen Shillong a pai a, i nursing toh kisai sin ding na chih khua tawp kik? Tawp kik phot. Tawp kik phot di maw? In a mailam a Pasian lem a sak leh zong sin tou kik bel sawm. Siamsinna i chi hiam tua na lunglutna ahi din ka gingta, i nurse khat hih di chih bang maw. I huai ti maban a na hong hih tou ngei leng ka hon deihsak a. I huan a tua la toh kisai a pai ma sawn tou zel sawm na hihna bang a tua la khum di bang a hong pai hi chilou bang a tukum bang in a program i chi hiam ahihkeileh nang tup i music video bawl di chihte khong bangbang khong nei tou lai a leh? Music video bel tua hi phot maw. In a, U Muansang toh zong khat nei lai maw. Bawl ding pen khat nei lai in a, tukum sung a ding in bel la sak toutou phot mah hoih sa ing, program zong om maw. Huaiziak a la sa toutou ding. Mizoram a om na hihna ah, Lamka toh kisai bang leng hichi'n a na na za din ka gingta sek a maw. Nong zin ma chi phot ni. Nong zin ma bang in a, hiai Meitei gal khong kinei a, gal om lai ahihna maw. Nang muhdan, Mizoram apan in a, hon en suk a, Lamka khopi na na muhdan uh bang ahia leh, non gen diam? Huai toh, tua nong pai hun a, bang a kilamdan? Kei muhdan a bel, hi dan a Lamka lamte bel ken bel thupi hong sa ing maw. Mi toh kikholhkhop dan, ahi zong hospitality zong nuam maw. In a chiang a bang kithuah khop himhim nuam sa ing, Lamka lamte toh maw. Okay. Hospitality zong pil thei uh. Zin dou bang siam maw. Zin dou siam. Hileh, tuna, i Lamka khopi a hong om tou na hihna, mi tamtak in a, dot ding, hiai, Mimi toh na houlim chiang un a, hiai non dot di ahi chih khong a gen sek ua maw. Huai kha, chih na kon dong dia, non dong ngal di aw. Kon dot zoh ngaihtuahna piak lou a kha, non dong zui ngal di aw. Okay. Okay. Ngaihzong nei hia? Nei lou. Bang ziak? Nei lou ziak. Ngaihzong nei lou maw. Ahihleh, maban a neih leh sawm khol lou na hia leh? Thei nai lou maw tua bel. Ong it ong ngai a om a, en zong i it te hi leh bel phamawh lou. Ahihhang tulai bel lawm ngaih lam zong lunglut lou lou. Ahihleh, bang khong na hobby chiam la sak lou kar in a maw, bang khong lunglut deuh na nei a leh? Meh bawl chih khong nuam sa maw. Meh bawl siam maw. Siam lou bel hi tuan lou, ahihhang nuam sa pong. Nuam sa. Meh bawl chih khong. Pasal bang, nang bang kha, khenkhat bang hon deih ta bang hi leh maw, hon deih tampi om ahi chih ken leh ka thei a. Nang na deih dan pasal bangchi bang a leh? Pasal deih dan lian bel chi gen mawk maw. Gen i deih dan om di ei chu. I deih dan ka deih dan ahi leh bel, Pasian zahtak mi hi ding, a masapen a Pasian it ding maw. In a Pasian it dingin tua chiang a kei zong maw, ong it ding zong hehpih ding maw. Pasal kichian mahmah khat hi ding. In, a mel a tun chihte khong bel thei tuan lou maw. A sang lam bel kideih veve. Ahihleh Lamka kipan musician ahihkeileh, la siam khenkhat bang na na ngaihkhak om sek hia thou in a? Ei mi la sa. Om mah. Kua khong siam na sa deuh a leh? Siam ka sak Mawi Piak Lian. Mawi Piak Lian. US a om maw? Ahihleh pasal a la kua ho siam na sa? Pasal maw, Wilson chi mai ning, ama a ngai mun chi. Elson. Elson Samte maw? Ok, hampha mahmah Elson, nang kha siam hon sa hi Mimi in. Tulai in a, a diakin, Lamka bang, ahihkeileh Mizoram bang a leh, khamtheih kimatkhiatna khong a om mun mahmah sek a maw. Lamka bang kha, khamtheih toh kisai bang a uang mahmah hi chih kha nang leh na thei ding a maw. Huai ahihna bang a hiai khamtheih toh kisai a, bangchi bang a panlak hoih din na gingta leh khamtheih dodalna maw? Hi lian bel ka gen dan ding zong ka siam kei a maw. Bangchi leh ken na na sai kha ngei lou lou mahmah ing a zong kan kha ngei khol lou maw. Ahihhang in a hi pen ei Christian gam kichite a ding in a pen mi siat theihna ding va hih pen a hoih hetlou khat ahi a. In a, min zong amau siamna chiat toh leh amau ngaihsutna chiat toh bel ma pang uh maw. Hang phadawm thei mahmah lou ahih chiang a ken zong ka gen dan ding lian thei lou hi ngei. In ahihhang a, innsung khong a zong maw, nu leh pate'n tate khong i ukna a zong maw, khamtheih guihtheih pen tu hun chiangin a zang zong a tam mahmah ta a, a zuak zong tam maw. In a hi tungtawn a hong piang khia pen en leng pen kithahna khong zong piang. In a mi innsung a zong haksatna tuamtuam piang maw. A zuakte'n zong bang lungsim nei a zuak uh hiam, sum leh pai haksat man maw zong hi thei maw. Tua bel ken zong thei lou. In, hi pen, hong kiam deuhna ding a malakna hoih pen ding a ka tuat in pen mihing khat peuhpeuh in a pen i lungsim ah Pasian itna, zahtakna nei taktak leng pen a hoihlounate kisem ngam lou ding hi. Chih tua hong dawng. Tua hi non gen pen a hoih mahmah. Huai hihna nang bang leh nungak lai na hihna maw. Nungak tangval hun a bang a kikep siangthou i chiam i taksa pum a bang i poimoh dan hia na theih maw, khenkhat sau lun non gen lai diam? Kikep i chih pen, mihing lungsim pen, i omna munmun a zil zong ahi veve a maw. In kikep siangthou theihna ding a poimoh ka sak pen, lawm leh gual i kholh zong telsiam kul sa ing maw. Ei a ding a i met theihna ding, ei a ding a i bang a i omdan, i hong khangtou sak thei ding lawmte toh kithuah leng pen, i nuntakna a sia tampi tak toh kipelh ding hi maw, Laisiangthou sung a zong i muh dan mah a. Tua bang mah i pumpi mahmah zong nungak tangval laite a dingin pen a siangthou a kep pen kul mahmah ahi a, zong Christian i hihna toh zong kituak maw. In, pasal khong zong i neih chiang a zong, bang a, i ong lungdam ding uh e maw ei tung ah. Tua pen, i letsong hoih penpen khat hi na zong ka tuat. Champhai ah ei mi na tam uh hia? Tam mah e. Tam maw. Ahihleh huai amau lak khong ah maw, i bang a khamtheih hihna khong, i chi hiam hichia, i khotang hoihlouhna khong, bang dinmun a om a leh, Lamka toh bang din nang muhdan in a kikhiatna om hia? A tamzaw ka kihelna pen hi fellowship lam khong ahih chiang a maw. In khamtheih hih zong bel tam, ministry te khong ka pai uh chiang zong hi rehab center dan deuh te ah ngen ka pai ua, mel hoih nounou. I tua dan te khong lak a ka va pai uh chiang a, i thuai lua e maw, pammaih lua e, a nuntakna uh pen maw. Zong tam kawikawi e paina teng a om kawikawi. Ahihleh huaite lak a ministry tua, i rehab center khong ve a va kuan a maw, i ministry khong va bawl na hihna ua maw, i bang a nang muhdan in a, i hiai khotang hoihlouhna apan a suahtakna ding a, tua dan non gen a lampi khenkhat amaute a ding a na kawkmuh theih, hiai a na enkha khenkhat bang leh om thei maw, amaute a ding a poimoh hia na theih non gen lai diam? Ka pai uh chiang pen, hi rehab center dan khong ka pai uh chiang pen, a nopna khat chih ong gen pak leng. I khangnou vive khong hi zong a khente bel nupi papi zong om veve maw. In a i moh ahih lam uh pen amau kiphawk e, zong kitel in a, tua in mihing khat pen moh i hih lam khong i kiphawk chiang a pen pianthak pen baih zaw deuh e maw. Moh ahih lam khong uh ong kithei zaw in zong amau leh amau zong ong kisang siam zaw na dinmun toh et in a pen maw. Amau kiang a Pasian nasep a va kalsuan pen nuam zaw thamtham maw. Biakin khong a i va pai khong sang a nuam lou bel hi tuan lou maw. In a, i amau a ding in a zong kikhel pahpah pen haksa ding. A hang in pen na khat peuhpeuh zong sat chiang a pen i hih, i kikhel vat ding zong hamsa. Ahihhang in a tua pipi mah in a Pasian pen zuan den in a Pasian thu mah toh maw. Nisim hih den leng pen kikhelna, kilamdanna om ding hi chih pen kei lametna hi. Hi tham. Hoihlou, thuman phatak hiai bang hon piak khiat te kha, i entu khenkhat, i huai bang dinmun a om kha i om tak leh leng, tua unaunu thugente a thak in a i thei ding a, hoih theih gige ahi Pathian muang kawm a chih kha hon gen thupi mahmah. Global Zomi lam ah saulou chik lut leh, music instrument na tumna khong a kimu sek a maw. Huai kha, bang a nang music instrument bangbang khong na tum thei leh? Guitar bel lunglut lua ka hih chiang a kei leh kei kisin in a maw. In a, i min hichi G key khong a mek uh chiang hichi sa khong ka chiah zel a maw. A gindan khong ngai in tua dan a ka kizil tou ahi a lunglut lua. In chiang a guitar tawmtawm la sakpih theih chiang ding khong a ka siam khit chiang a bass guitar pen maw. Lunglut leuleu in tua bel siam lua ka hi lou ang tawmtawm tum thei. Oh, i hollow guitar bel nang tum a, i la khong na ut ut sa thei mai ni maw? Sa thei mai. Ai houlimna a nuam mahmah maw. Tua na fans te tamtak i mun tuamtuam a hiai i houlimna na en kha bang om de hi na. Amaute bangbang khong na genpih ut a amaute a ding a te hi na dia bangchibang in tha na pe ut a amaute maw? Mihing pen i lungsim ngaihsut, i mel zong kibang lou ahih mah bang, i lungsim ngaihsutna zong kibang lou maw. Tua chiang in a, i bang a haksatna i tuak hun zong om ding, i lungkiat hun zong om ding, i nuam hun zong om ding. Ang tua khempeuh ah i Pasian mah bel masa in a, Pasian mah thupisak ni chih pen i Pasian deihna mah kan tel masa zel leng maw. I leitung nate khong bel ong lem toutou lel. Ahih chiang a Pasian mah a masapen a koih den thei leng. Na khempeuh ong lem lel ding hi chih pen kong gen thei hi no. Tuni a Mimi in a hiai a i houlimna saulou tungtawn a hon gente kuapeuhmah in a i thei ding a, amah gen bang in a la siam mahmah hi khawm in a, Pathian a masapen a koih di ahi chihte a hon gen a, a kipahhuai mahmah a, tuni'n a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e. Thank you.